Selamat lemai serta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Leticia Kila. Batang berita. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg nerima dua bengkah penemuai basa ba opis iya di Wisma Bapa Malaysia kena Hari Tiga. Keterubah, penemuai basa nya datai ari Unit Koordinator Pengatur ICU Opis Menteri Besai ti diuluka Tuai Direktor Datuk Ruji Ubi. Maya dirandau media, Datuk Ruji madah, tuju penatai nya dikena madah ke Direktor Opis Pemansang Perintah Besai Negeri Besai Sarawak SDO ke baru iya nya Jasni Jubli ngagai Premier Sarawak. Kelimpah ari nya, pengawa nya bela dikena berandau ke nama ke patut digaga dikena ngatur projek perintah besai di Sarawak. Dan antara perkara yang kami bincangkan ialah keperluan bagi memastikan penyelarasan projek-projek persekutuan di Sarawak dapat disegerakan disebabkan peruntukan yang diberi dalam RP2 RMK 12 lebih kurang 4.1 bilion untuk Sarawak dan kita harap dapat dilaksanakan sesegera yang mungkin lah. Nangkan ke nya, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari nerima penemuai basa ari Suruhanjaya Pasukan Polis SPP ti diulu ke Pesuruhjaya Polis Sarawak DCP Datuk Muhammad Azman Ahmad Sapri. Penemuai basa nya ngembuan tuju deka madah ke raban baru SPP iya nya Norzanah Buang ngagai Premier Sarawak. Berita di Sibu. Pelin Pemansang Baru Sitak Kunsil Negeri Dun Bukit Assek deka ngubah Sibu nyadi negeri ke mansang agi. Ngelawa tuju nya, Sapit Premier Sarawak Datuk Seri Profesor Dr. Sim Kui Hian deka mendak Pelin Pemansang Bukit Assek dipenyadi bepelasar ke pemansang maya hari seririh enggau peminta Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Ku iya, pengawa ngaga pemansang baru Bukit Assek mega deka mai mayuh agi pemansang besai di Sibu ti berkena ke tempoh 5 ngagai 15 tahun. That's why our premier said the plan by the consultant is good, but he wants better. He wants better, and he wants to he see the future of it and how to incorporate Sibu to the future. Why our YAB Premier will make major announcement, and the land size is hundreds of acres for the urban renewal. The amount of money is huge amount. It's no individual or private developers can take it or can undertake it by themselves. And it will, with those things in place, Sibu will have a construction boom for the next 5 to even 15 years. Because it's such a big size, ma, there are a lot of construction. I mean, sometimes. Datuk Seri Profesor Dr. Sim berjakuk menyenyak berawal media udah pengerami berjadi kepalan servis SUPP Dun N51 Bukit Assek kena hari dua tu tadi. Presiden Parti Sa'ati Rakyat Sarawak SUPP nyak megak mayanya merik jakuk terima kasih ngagai wala pengundi di Sibu ti nyukung kaban Kunsil Negeri Bukit Assek Joseph Chieng Jin Ek maya pengawak berpilih besar negeri ke-12 sebedau tu. Ngalih ke lemai, Datuk Seri Profesor Dr. Sim enggau bala raban SUPP ke Bukai bisi datai ngabas palan ngagak traffic light Batu 1 Jalai Kelupuk Bintangor. Projek ke digagak nengah Opis Kaunsil Pelilih Meradong enggau Julau MDMJ nya dekat berkena ke belanja RM440,000. Nangkan kenya ia belak ngemujur ke pengawak nyadung buah kurma ngagai raban bangsa Melayu Bintangor di Surau Al-Muhajirin, Taman Bintang Bintangor. Mayanya bisik 250 kutak buah kurma diberi ngagai Kampung Selemas, Kampung Darul Falah, Kampung Gemuan Jaya, Skimbi, Meradong enggau Taman Bintang Bintangor. Pengawak seharinya belak disempulang Kaban Kunsil Negeri Meradong Datuk Ding Kuong Hing. Buat berita nangkan ketuk. Kuleh Comrades, dekat maik nama Sarawak datai berenggat dunia alai sidak belak ngambil bagi mandang ke pengelandik buat panggau ke diatur di Venice Biennale, Itali kena 21 ngagai 26 April tu. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah pengawaknya siti pemujur ke pemaduk manah nyentuk terbaik ke nama Sarawak ngagai panggau antarabangsa. Bagi kita apa-apa jemputan persembahan oleh Pemuzik-pemuzik, terutama sekali pemuzik-pemuzik tradisional yang membawa irama tradisi daripada Sarawak dapat keluar ke membuat persembahan di luar negara adalah satu pencapaian yang cukup tinggi sekali dan memberi kita kegembiraan. Jadi saya berharap mereka akan dapat membuat persembahan yang baik, pertunjukan yang baik di Venice nanti. Mereka, saya difahamkan mereka diberi keutamaan untuk membuat performance pada hari pertama. Dan ini menunjukkan bahawa mereka ini amat dihargai pencapaian mereka oleh pihak penganjur. Ya. Iya berjakuk menyinya udah ke nerima penemuai bahasa Ari Kuleh Comrades di bangunan Baitul Makmur 2 Kuching kena hari 3. Datuk Seri Abdul Karim ke Megak Menteri Raban Nembiak Lumba Anggau Pemansang Orang Dagang Sarawak Madah, pengawalnya megak tau bendara nyawa mantai ke dagang temuai ke dekat diatur di Sarawak ngagai antarabangsa. Jadi saya mengucapkan tahniah dan syabas dan harapan kita mereka akan membawa nama baik Sarawak dan pada masa yang sama juga cuba mempromosi aktiviti-aktiviti pelancongan yang terdapat di Sarawak kerana dalam bulan Jun banyak sekali aktiviti-aktiviti pelancongan yang berkaitan dengan seni dan budaya yang akan diadakan, antaranya adalah Rainforest World Music Festival, Borneo Jazz Festival yang akan diadakan dalam bulan Jun dan memandangkan mereka akan pergi ke Eropah, bolehlah membawa brosur-brosur daripada Sarawak ini untuk diagih-agihkan ke pengunjung-pengunjung yang datang ke persembahan mereka nanti, insyaAllah. Ya. Siku Ari Raban timnya, Stanley Benedict, madah kediri berasai temegah hati oleh ngambil bagi buat program panggau di menua Italinya. Semestinya lah bangga. Bangga lah. Teramat bangga sebab membawa si si hanya membawa nama band Kuleh Comrades, tapi berat juga tanggungjawab kawan pikul sebab kemerang bak nama Sarawak dan Malaysia, mewakili Malaysia lah untuk ke Venice Biennale. There is pada orang very big achievement lah. Memang pengalaman besar untuk band yang baru digabungkan tu sebenarnya. Ya. Kami orang dari, sekali lagi, dari Kuleh Comrades. Thank you dengan fund funding yang orang dah beri untuk fund kami orang pergi ke Venice, Italy. Thank you dengan Sarawak Tourism Board, Pelancongan, MSS, Majlis Seni Sarawak. Terima kasih sebab dah beri kami orang dana untuk pergi menjalankan perjalanan kami mudah lagi lah. Kuleh Comrades bisi enam ikut raban ti berpenglandik berseni, ianya tiga ikut pemuzik enggau tiga ikut penyanyi. Nampung isi berita. Perintah Sarawak dengan Opis Menteri Pemansang Orang Induk Nembiak Mit Enggau Pengelantang Mensia Mayo KPWK cakah berjalai ke pengawak mutar ke penyalah berkenak ke dadah enggau substance di negeri tu. Sapit Menteri Pemansang Raban Induk Nembiak Mit Enggau Pengelantang Mensia Mayo Pemansang Raban Induk Enggau Nembiak Mit Datuk Rose Yunus Madah, tu nyengkaum berbatu nia enggau berkenu ke udah ditukuk ke nyadi palan ketau bendar alai penyalah berkenak ke dadah enggau substance nyadi. Sejak tahun 2020, Batu Niah dan Bekenu adalah kawasan merah. Dua daripada tujuh kawasan berisiko tinggi penagihan dadah yang dikenal pasti di Sarawak. Ia berjakuk menyenyak maya berjadi ke One Stop for Addiction, Oscar, Klinik Pengerai Batu Niah kena hari dua. Datuk Rose madah, Oscar nya ilak dekat ngemuntang serta ngemujur ke pengawak berkawal enggau penanggul ketegal dadah enggau substance. Ia kemegak kaban Kunsil Negeri Bekenu ngarap ke program Palan Mudah Nyadi Gian Dadah KBT boleh digagak dikena nyeliah ke orang gian dadah nambah baru, ngentap ke tikas penyuman pengerai orang gian dadah, nambah ke pengawak nyidik gian dadah, nyungkak ke ulah besaup agensi enggau komuniti serta nagang pengelekai pengawak berkenak ke dadah. Berita diteruskan enggau penatai Kaban Parlimen Kota Semerahan Datuk Rubiah Wang ba program Quran Hour kena hari Satu. Program ke diatur Gerempung Pengintu Pengelantang Islam Malaysia Pekim Pampang Samarahan di Surau Darul Ikhlas, Kampung Empila Hulunya berserimbai enggau pengawak nyambut Nuzul Al-Quran. Program belak digulu Sapit Chairman Perkim Pampang Samarahan, Saftuyah Jaal, Raban Perkim serta peranak genturung pendiau dia. Berita nangkan ketuk. Sidak ke dituntung penusah angus di Jalai 121 Kuching udah nerima bantu belanja ari Kaban Kunsil Negeri Satok Dato' Ibrahim Baki. Pemerinya disuak ke ia maya datai ngabas sidak kena hari Satu tu tadi. Kelimpah harinya Dato' Ibrahim megak bisi nyuak ke pemeri belanja ari Parti Seati Rakyat Sarawak SUPP Satok enggau ari Komiti Pemansang enggau Pengikun Genturung Pendiau JKKK Green Road. Mayanya ia madah ke penusah ke nyadi kena 14 April tu tadi bisi penyelai ketegal sebuah rumah tau angus dua kali dalam kandang 12 jam. Api megak nyerarai ngagai dua buah rumah bukai ke Semak. Bepun ari perkaranya Dato' Ibrahim madah ia udah minta polis suah agi berjalai ke pengawak matau ngagai genturung pendiau dia. Berita diteruskan enggau Bazar Aidilfitri Satok ke udah 2 tahun hendak dibuka ketegal pandemik COVID-19, diatu dibuka baru lalu dekat ngerami agi pengagit nyambut Hari Raya tahun tu. Pemberita Unit Communication enggau Pemadah Sarawak UKAS bisi ngerandau sidak ke berjual alai sidak madah ke diri berasai lantang hati enggau pemutus ngemendar ke bazarnya dibuka hari 19 April nyentuk 3 Mei 2022. Siku ari sidak ke berjual dia ke seminak dekat dikelala enggau nama Along, pada kediri berasai gaga ketegal ulih berjual udah tik 2 tahun bazarnya hendak dikemendarka digaga. Kami rasa bersyukurlah, gembira karena dapat buka macam tahun-tahun nun teh yang PKP kami dah kira dah patah semangat dah. Saya dah rezeki lah karena situ rezeki kami. Kelimpah Arya, Lea Jelani megak mantai ke jakuk ke sebaka lalu andal sidak ke berjual oleh nambah penatai pemisi diri. Nang selalunya macam tu lah nak saban tahun. Sebab oleh kerana COVID area, jadi kita tak sedar nak ke Datuk, jadi tu rasanya macam bangkit balik lah, untuk peniaga-peniaga nak jana ekonomi balik lah, untuk senang orang berbeli barang, untuk meriah lagi adik beteri tak kelak, rasa happy lah sebab nang untuk dah tunggu-tunggu oleh rakyat Kuching kali. Sikogi ari sidak ke berjual dia tik seminak dekat dikelala enggau nama Hafiz Madah, kelimpah berasai gaga bazarnya megak dekat mulai ke pengingat pengerami nyambut Hari Raya bakal 2 tahun sebedau tu. Syukur Alhamdulillah lah sebab semua dah boleh buka bisnes pasal bazar tu. Sebab dalam masa 2 tahun tu COVID, bazar saya dah boleh buka apa semua. Tok dah boleh buka dah endemik tu, Alhamdulillah syukur lah semua dah boleh. Di ada suasana balik dah, suasana raya memang semua sebab lama tu COVID semua saya dah boring lah. Jadi dah boleh buka tu, jadi ekonomi naik balik dah semua insyaAllah. Nak kat tu dulu edisi malam gulang aku Leticia Kila. Berita kesili lagi tau dipedak dengan semua laman media UKAS singkau buat portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube.